Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Alif Agung. Sini saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dan otot efektif. Untuk melihatnya kita lanjut oke. Sebelum menemui pasien kita melakukan cuci tangan dengan cara benar seperti ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya, selamat siang Bapak D. Gimana kabarnya hari ini? Baik, saya kesini untuk seperti kita janji kemarin, saya akan melakukan tindakan fisioterapi pada Bapak agar sumbatan jalan napas Bapak bisa sedikit normal. Dan saya melakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif ini hanya cukup 5-10 menit saja. Apakah Bapak bersedia? Kalau bersedia mari kita mulai Bapak ya. Tutup tirai. Baik Bapak Dandi bisa duduk dulu. Ini nanti gunanya untuk ini Bapak Dandi. Bapak ingin membuang sputum atau dahak saat batuk nanti ya Bapak ya. Pasang perlak terlebih dahulu. Baik Bapak Dandi, saya akan melakukan tindakan fisioterapi dada dulu. Untuk yang pertama, kita lakukan clapping. Clapping itu menepuk punggung Bapak ya. Bapak Dandi bisa tegak terlebih dahulu Bapak Dandi. Tarik napas ya Pak Dandi, buang. Baik. Selanjutnya saya akan melakukan vibrating, yaitu menggetarkan punggung Bapak Dandi. Bapak tarik napas, saat saya getarkan Bapak buang napas pelan-pelan ya. Ayo Bapak tarik napas dulu. Bapak buang pelan-pelan ya. Baik. Sudah saya lakukan vibrating. Untuk selanjutnya Bapak tarik napas selama 4 detik, terus menahan napas 2 detik, terus menghembuskan napas selama 5 detik ya Bapak Dandi. Baik, selama 2 kali ya. Tarik napas Bapak Dandi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lagi Bapak Dandi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baik, untuk yang terakhir ini Bapak Dandi menarik napas seperti yang tadi. Pas saat membuang napas, sesudah membuang napas Bapak Dandi langsung membuang dahaknya ke mangkok ini Bapak Dandi. Baik, tarik napas Bapak Dandi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Langsung ambil mangkok Bapak Dandi. Bagaimana perasaannya Bapak Dandi setelah saya melakukan fisioterapi dada? Apakah lebih mendingan? Ya. Baiklah kalau gitu. Mohon maaf saya rapikan terlebih dahulu. Nanti saya akan kembali lagi pukul 12 untuk memberikan nutrisi pada Bapak seperti makan dan lain-lain. Nanti jika Bapak membutuhkan saya ada di ruang perawatan. Bapak bisa memencet tombol di sebelah kanannya. Bisa Bapak tidur lagi? Ya. Kalau gitu saya tinggal dulu Pak. Selamat sore Pak.